Sorry! Fucking hell. Ni gyd i bod na, chi'n gwybod. Y teimlad yna o eisiau chwerthin pan chi ddim fod. Ie, fi nôl. A tro yma, fi'n trio cracio myfyrwyr Cymru. Croeso i Paid Ti Meiddio Chwerthin. Oh my God, sorry! A fi'n mynd i bod yn eistedd fan hyn i oelio pob dim, unwaith eto. Ond, fi'n methu wneud ar ben fy hunain, fi angen backup. So, mae gwyneb cyfarwydd Hansh yn mynd i helpu fi i dorri'r students anlwcus yma. A heddiw, trwy'r TikTokiwr Ellis Lloyd-Jones yw i. Pa mor hyderus wyt ti, Ellis? Fi'n eitha hyderus heddiw, achos, you know, I'd like to think fi'n very funny. So, gobeithio mi'n gallu wneud nhw chwerthin. Os na, wel, just cancel dan yna. Yn syml, 3 myfyriwr, 3 rownd. A mae un person yn mynd mas pob rownd. Pwy bynnag sydd ar ôl ar ddiwedd y gêm sy'n mynd ben yn erbyn ein talent Hansh. So, pwy sydd gyda ni fan hyn te? Ben. Elin, Carys, Prifysgol Caerdydd. Fi'n meddwl mae'n mynd i mynd yn okay. Fi'n mynd bach o giggly mood, though. Fi'n gwybod. A os mae Elin yn chwerthin, fi'n chwerthin. Dwi dal yn hungover ys y weekend ac eisiau 4 ar y gwrs neithiwr, so dwi eitha siŵr fod dwi efo hwn in the bag, ia. Mae'r minion sy'n gweithio i fi wedi wneud ei ymchwil ar rhain. A di darganfod sawl peth anffodus amdanyn nhw. Ellis, cer amdani. Chi'n barod. Ai, ti barod. He loves it. Sleid gynta, sgwylch yna. Dyma hi. O, fi wedi damfon hynna mewn. Nid y full fringe a curls combo. Oh my gosh, mae hwnna'n hysterical. Fi ddim yn gwybod os fi wedi damfon hynna mewn. Di hyn wedi newid, though. Diolch. Diolch. Welsh celeb crush Elin Wyn-Jones. Yeah, so, I like an older man, you know, a hefyd... Pa mor un yw e? O, mae'n He looks edrych late yn 20s fan hyn. Yeah, but... Wel, y peth yw, like, you know, mae'n dechrau colli gwallt, like, that's fine. Yeah, carry on, yeah. You know, os oedd gwallt gyda fe, he'd be, like, slaying the game, you know? Pam ysym just dewis player rygbi Cymru efo gwallt? Cos mae boyfriend hi'n edrych fel Elin Wyn-Jones. A boyfriend you've got a receding hairline, dyna ti Yeah, not quite a daddy, but a granda. Yeah, I mean... Diolch. A pa mor hir chi wedi bod gyda gilydd? 4 mis. There's more to come, Wedi iawn, nabod oce. yn gilydd dros blwyddyn, you know, so... O, so ffrindiau cyn. Yeah, Okay, that kind of thing, yeah. Next slide, sgwylch yna. Lle ges ti hwnna? Straight from Willy Wonka factory itself. Dwi ddim yn gweud enw ti, beth enw ti? Ben Peris. Ben Paris. Peris. Peris. O lan Peris. Ben Peris o lan Peris, joio. O'n i'n o bus yn fy harddegau. O'n i really tew tan dda 12 months ago, yeah. Hence. So nid quite Willy Wonka, but more Augustus Gloop than him. Worst kiss. Some girl from Mountain Ash, careful, tried to give me a dental exam outside the SU 2 months ago. Ai, dwi'n math tafod fi gael love bites ar ola, ia. Beth yw dental exam? O fi jyst o dda brathu eitha tafod fi, ia. Oh my God, sorry! Beth ti'n meddwl o dda? Yeah, fi'n meddwl, oh, you're being honest, okay. Right. Oh my days! Right, sorry. O, iawn te. Slide nesa. Oh. Yeah, fi'n edrych yn ffit. Oh. Welsh celeb crush, Tom Jones. Yeah, obviously. Oh, okay, so we like to bach o like a daddy. Weird crush. Warren Gatland. Oh, yeah. Oh, no, no. Fel y person tîm rygbi sydd jyst i dod mewn. Yeah, let's come on. There. Oh, right, okay. Be, mae'n chwarae ne? Na. Na, y coach. Fel mae o Zela newydd. Awa Warren. A be? Awa Warren. Awa Warren. O Zelen. Ar y wyren. Awa Warren. Ar y Warren. There we are. Still working. Awa Warren. Awa Warren. Oh, Awa. Dim ar y wyren. Whatever. Credu bod yn dig i weid oedd yn agos fanna, rhwng Elin a Carys. Ond os oedd rhaid i fi dewis un nath chwerthin y mwyaf, credu Carys oedd e. Just about. Elin, o ti'n lwcus y tro ma? O fi wedi anghofio bod rhaid i fi ddim chwerthin, a fi'n meddwl dyna be oedd wedi gadael fi lawr. Reit, pwy sydd ddim yn hoffi jokes gwel? Mi nhw mor shit, ia. O, maen nhw dal yn crac o ti lan ddo, yn dyn nhw, Ben?
Dyma her y jokes gwael. Be ti'n cael pan ti'n piso mewn corwynt? Dwi'm yn gwybod. Melyn wynt. Nice. Be ti'n gael yn mwy na un dyn Cymraeg? 2. Oh! Mae nhw mor shit, ia. Oh. Hwna'n shit. Dyna yw pwynt y gêm, Ben. Be ti'n galw... Be ti'n galw call centre llawn cathod? Dwi'm yn gwybod. Pwy sy'n galw? Nice. Pa sŵn mae doorbell 007 yn neud? Dong, ding, dong. O, dong, ding, dong. Be fel James Bond? Na, diwm yn... Na, Bond, James Bond. Oh! Chwarae teg, oedd hwnna'n clas. Elin, ti obviously allan, sorry babe. Ti'n okay? O'n i'n gwybod o'n i ddim yn mynd i ennill. O'n i'n teimlo'n gigli iawn y dechrau heddi. Ond, ie, fine. Fi teimlo fine. Ar gyfer y rownd ola, mae rhaid i Ben Cira Ellis ar Ben ei hun. So fi wedi trefnu bod nhw'n cael sesiwn hyfforddi method acting gan athrawes alternative. Pob lwc Meiddio Chwerthin yn y her yma. A cofiwch, it's drama, darling. Dewch mewn, dewch Helo, siwmai. Cei ddechrau. Mlaciwch. Nadlwch yn ddofn, ceiwch eich llyged. Mae method acting am personoli rhywbeth neu rhywun arall. Chi wedi troi mewn i goeden. Mae'r goeden yn dal. A'r gwreiddi yn ddofn. Nawr te, ti ar y dde. Wyt ti nawr yn gi. Cer lawr y dy bengliniau. A cerdda o gwmpas. Mae Ben just fel... Na. A nawr mae'r ci eisiau pi yn erbyn y goeden. O, na fe. Ei, si brifo penglina 5-a-side, boy, lad. Dim y risk assessment is fine. Ryddhad y menydd. Ryddhad, anadla, anadla. Dwi'n yn adlu. Roll reverse. Mae'r goeden yn troi mewn i'r ffarmwr. Mae'r ffarmwr angen mynd i odro, amser godro. Be hwnna? Godro. Milcio. Gol. Ti'n mynd twtio tits fi, lad? A mae'r ci yn troi mewn i'r fiwch. Amser godro, boys. Do your worst. Oh, Iesu Grist. Na nhw. Mae Hansh yn mynd i garchar am hwn. This is so wrong. Bach ri agos i balls fi fan alad. Ti be? Bach ri agos i balls fi. Oh my God, what the hell? Na ni, no welliant. Na fe. Ei ti'n dawel? Da iawn, oce. Sesiwn drostodd ym wythnos hyn. Diolch yn fawr chi. Gewch chi fynd. O, sod, nice. Wel, oedd hwnna'n really bizarre. Sut ydych chi'n teimlo, boys? Oedd y profiad eitha weird, ond, ar y teg, siŵr bod allan ni fynd ar tŵr gyda, theatr genedlaethol neu rhywbeth, ti'n mo? Dwi'n teimlo bach a violated, ie. Dwi'n llaw chwith Elis ddechrau wandro at y diwedd yna, so dwi'n falch athyn ni stopio fo pryn athyn ni, de. Ond ar y cyfan, ti'n bod, swn i'n neud eto? Yeah, probably. Mae'r ddau o chi wedi rhoi ymdrech da mewn iddo fe, ond yr enillydd yw... Ben. Llongyfarchiadau Ben, sut wyt ti'n teimlo? I'm sure the absolutely buzzing about that win. Ystod gen Elis yn y rown gyntaf yna, mae'n eis gael beth nôl yna fo. Dwi'n sy'n falch bod ni wedi gorffen yr amser. A pam ffwc oedd ni gorau sgwyd hein? Ys i trilo ages bore yma chwil am Carys a Brandon o fo, ia? A dwi'n iwsio fo i ffoc all. Yeah, just happy to be here. Diolch o gafi, boys. Na fe? Wel, ni chi gyd yn y benod nesaf yn Paid Ti Meiddio Chwerthin.